òme, qu'es aquí qu'aquò comença, ven aquí mon òme, qu'avèm plan besonh de braç. Daissa-te anar, dintra justa dins la dança, pantaissa ta vida que belèu porràs. Sabes pas coma fasián la chançon dau temps de mon grand-paire. Nos parlavan des filles e des garçons. On compte sur vous pour applaudir à bon escient et montrer une bonne ambiance des manifestations des Amis de Bèrlís. Aquela pèça ven dau repertòri, es una tropa de Cadarós que l'aviá montat i a belèu 30 ans, 30 o 40 ans. Cada an nos trobam a l'auton per començar de preparar la pèça que jogarem a la prima. Sabes pas coma fasián la chançon dau temps de... Bonser, bonser, e grand mercé d'èstre vengut aqueste ser. Sètz nombrós, eh? E a la tele. E ben, çò qu'anatz veire se passa a Bèrlís, evidentament, eh? Le spectacle que vous allez voir se passe à Bernís, un vilatjàs pròche de Nimes, en riba de Vistre. Aicí, n'i a una de parlarèla, de lenguda, d'agaça, de bartavèla, sabi pas pus coma la nomenar. Jamai de la vida, m'entendes? Jamai de la vida voldràs aquel nom per mon cafè! Ernestine! Ernestine! M'entendes? Ernestine! Que marca lo termomètre? Je suis malade. 42 de fièvre à mon tafanari. Aquela a totjorn quicòm. Bon, ben, me'n vau a mon ostau. Aquí es ta maire, l'es ta maire, es aquí. Caçaròlas de sartan. Aquí l'es ta maire. Ernestine, pòrta-me la granda sartan, que l'es ta maire es arribada sus la plaça. Me'n vau en profitar per la faire estamar. Allez, despècha-te un pauc. Ieu, ai dòc a mon ostau. Adessiatz. A totara, quand vendràn cercar la sartan. Au reveire. Ernestine! Ai, estamar una sartan. Aquò's pas un trabalh. Qué? Eh, tron de mi, ò! Mas vese pas qu'aquela sartan pòt pas mai èstre qu'una sartan castanhièra? De qué dises? Eh, dise que la sola solucion es d'i apondre quauque trauc. Vene cercar ma sartan. Es aquí. Aquò? Es pas ma sartan, aquò. Es vòstra sartan, pas mai. De qu'avètz fach a ma sartan? Un trauc. De qu'es aquò? De traucs. De qu'es aquel trauc que se ves a travèrs de la sartan? Son de traucs per faire còire li castanhas. Ò, mon paure. E brama, e barja tot lo temps. E mai la nuech, quand dormís, barja encara mielhs. Ne'n debita, ne'n debita, ne'n debita, encara mai. Mai es pas una vida per vos, mon paure. Ne'n parles pas. Me soi fabricat un tampador en coton per me li botar dins lis aurelhas. Eh ben. Mai aquò m'empacha pas de l'entendre cridar e bramar coma un muòu. Es aquel lo castanhaire! Ah, te li faràs manjar, li castanhas! Aquò es un ponchut. Es mai ponchut que li castanhas. E aquò me dona una idèia. Ah! An volgut la traucar, la sartan. T'assetarà dessús. Bufarà pas de castanhas, mès te picarà le diu. E ò, i a quauqu'un? Eh, aquò es çò qu'aviá. Ah bon? A son abituda, eh? Podriás botar son nom aquí dessús. Es lo jorn de son anniversari. E vòli faire un present. Li preparar un pichon cadèu. Ah bon, son anniversari? Lo sabiái pas. Es tellement brave aquel òme. Pas vrai? Per èstre brave, es brave, eh? Mai aquela femna auriá pas l'enveja de se maridar una cinquena fes, sai pas? Benlèu. Eh ben, podrà pas èstre l'òme que serà capitar aquela vièlha cantina. Diable! Es ben lo primièr còp que vesi una mena de coissin emé una coa de casseròla. Bon ben, eh? Ai pas ren vist, eh? Mai ai coma l'impression qu'anam rire. Colhonàs! Veses pas que vòl se maridar emé tu? Oh! Eh ben, ah, me cal pas qu'aquò, eh? Penso qu'es important de continuar a far entendre la lenga au monde, e mème se nos fau un pauc mesclar de franchimands aquí dedins, bon, ben, aquò fa passar la lenga. Sabes pas coma fasián la chançon dau temps de mon grand-paire. Nos parlavan des filhs e des garçons, de chaçaires e de lops. Tot aquerò e complanta que avèm tanben lors plaças aquí. Con la votz de la tèrra, lo sovenir e l'anma dau país. Nos parlavan sovent de vailetons e de la chamba. Donc, aqueste ser anem faire un concèrt que representarà las quatre sasons. Sabes que i a un cant que se sona Les Quatre Sasons, que cantarem pas aqueste ser aquesta cançon-là, mas anem parlar de la prima, de l'estiu, de l'automne, de l'ivèrn, e sariá un biais de presentar, e ben, quauques èrs que vengon, que saràn jogats amb lo psalterion, amb lo lut, amb la vièla roa, amb la chantalona va faire sonar la gralha, la chalemia, de que i a lo galobet, vertadièr d'aqueste canton, podriam faire sonar tanben, ben, la museta, la cornemuse. Quand vesi passar d'aquel camion de polits chivaus e de lors aucins, totes an achat de nau, aquels que son dessús, se'n van abilhar coma de bèus mossurs. Quand vesi passar d'aqueles tilburís, rodent cauchó e tot lo pastís, ieu dise que tot aquel rabaladi de segur es just bon per un marquís. Pòt èstre polit amai bon mercat, tot aquò, messur, vau pas una carreta ben polideta e per mai de confòrt, un parelh de ressòrts. serpent, un as african. Crebaràs per lo fil de nilon. Dins un moment la pausa, beurem lo cafeton, parlarem pas de sède, mas de polits garçons. E dins una mesada, al pus fons de l'estiu, dançarem una valsa al bal de Sant Andiu. Coma m'agradariá, coma m'agradariá de dire, coma m'agradariá, coma m'agradariá, coma m'agradariá de dire. Dins les escòlas, ieu fau de projèctes amb tot aquel que vòlon. I a, per exemple, a Sent Andrièr, aviam fach un conte sus l'Africa. A Sent Quentin, aquesta annada, a Sent Quentin, fan l'acordeon plen pòt que se sona, e lo tèma es l'America dau Sud, l'Argentina, per melhor dire. E donc, anem faire coma aquò, emb los enfants, un conte argentin que es un conte tradicionau. Sabes pas coma fasián la chançon dau temps de mon grand-paire? Nos parlavan des filhs e des garçons, de chaçaires e de lops. Tota aquela complanta que avián tan bien lors plaças aquí, con la votz de la tèrra, lo sovenir e l'anma dau país. Nos parlavan sovent de vailetons. Ven aquí mon òme, qu'es aquí qu'aquò comença. Ven aquí mon òme, qu'avèm plan besonh de braç. Daissa-te anar, dintra justa dins la dança. Pantaissa ta vida que belèu